Arribaos semus. Porto sa conca chi mi paret unu casiddeau, ca mi parzo ancora in su trenu, mi parzo. Siguros seis chi semus arribaos? Ja l'amus fata bella si che semus calaos innanti 'e s'ora ja. Ca nono, custa est s'istatzione de Parizi. Non dd'as intendiu su controllore aboghinande, Parì! Parì! Eh, pari e dispari, pari e Parigi no est sa matessi cosa in bidda mia, no. Tocca e calladi, non connoschet su frantzesu e pretendet de ischire sas cosas. Oi, oi. Dai chi faeddat sa professoressa, intantu che ses ruta a mancu de sos gradinos de s'universidade. E a s'ora, si non ti fidas de su chi ti namus, pregunta a calicunu si custa est s'istatzione de Parizi. At a esser giustu su chi apo a fagher appena passat crachi ferrovieri. Là, mentovau su molente, alloddu presente. La mi scusi, signor ferroviere. Oui, monsieur. Mi sa dire dove ci troviamo? Je ne comprends pas, monsieur. Comente non compras pane? A mimmi ite mi nd'importat, po paneteri m'as leadu. Ite no dd'ais biu cussos cuculos de pane chi funt in sa bertula no? Femina no de ti meda. Lassa lassa ca che ddi 'eto a suas in s'allu, chi a calicunu no ddi 'enzat in mente de si che ddu leare, ca est pane fatu in domo custu, chi m'est costadu fai a mimmi. Ca nono, at nau ca non at cumprendiu cussu chi t'at preguntau. E a s'ora pro cantu si ddu tue ca ses prus ischìpiu. Excusez-moi, monsieur, pouvez-vous me dire si nous sommes à Paris? Oui, mon enfant, vous êtes à Paris, à Gare de Lyon. Merci beaucoup, vous êtes très gentil. Pas de quoi. Au revoir. Au revoir. Ite at nau a s'ora cuss'omine? Cussu chi ischimus zai, ca semus in s'istatzione de Parisi, alla Gare de Lyon. A dd'intender a fizu meu, faeddat su frantzesu comente unu parizinu e zeo pensaio ca fit andande a iscola a perder tempus. Za dd'at fata una cosa, poi nos preguntat inue semus. Toca, non dd'ias cumprendiu mancu tue, toca, bai, toca chi si setzimus como in custos bancos, Ti paret a tie. Sai chi no. Oh, setzi inoghe, Faustina, vicinu a babbu tuu, setzi. Sa cadiras istrintas. Sebastiano, Sebastiano, ite ddu at iscritu in cue? Leggeddu tue, ca a mimmi non m'abbastat sa vista. Che miseria. Sant'Antoni meu! Che miserie! A logu bellu nd'est benniu fizu nostru! Inoghe de miseria che nd'at prus de 'idda nostra! Suntis arribbaos a dd'iscrier fintzas in sos muros! Poveru fizu meu, chissà in ite cunditziones at a esser. Ma dda cheres finire de narrer perrerias? In cussu cartellu ddu at iscritu chemiserie e cheret narrer camiceria. Est una publicitade de camisas. Za seis bene pigaos. Cosa 'e si lassare solos seis? Nde faghes una de figura? Calladi tonta ca non dd'ias cumprendiu mancu tue, toca, mettemi sa nanti. Eh, ti paret a tie. Nami unu pagu, Murica, ma comente est chi fustis a pigai cun frade tuu? 'Enit o non benit a si che leare a s'istatzione? Boh, a mimmi m'at nau ca 'eniat a si che pigare cun s'isposa. Ma bae crica si si nd'est ammentau cussu, conchilebiu comente est? Non creo chi fizu meu mi fetzat cussa, non s'at a lassare inoghe fuliau, no, eh? Si no 'enit issos, issu, andamos nois a ddu cricare. E inue cheres andare si non portamos mancu s'indiritzu e su cheret zirare Parizi, oh Sant'Antoni meu de Tue no dd'ischis, ma cando jeo so partiu sordau a Sassari, che so arribbau a sa caserma, totu pregunta pregunta. No as a cherrer fai gasi como puru, no? E aspetta ca bies. Pourquoi, maman, parlons-nous? Nous allons chez la grand-mère. Elle n'est pas bien aujourd'hui, tu sais. Elle a, elle a mal où, maman? Oh, elle a mal à la gorge. Je crois qu'elle a attrapé la grippe. Oh, pauvre grand-mère. La mi scusi, signora. La mi scusi. Bonjour. Bonjour. Mi sa dire, po, po piacere, dove abita Frau Quirico di Sebastiano e della cui presente qui su Caterina? Piacere. Che vous avez dit, je ne comprends pas. Comente non compras pane, un'altra che non compra pane. Va bene ca seis in miseria, ca dd'ais iscritu fintzas in sos muros, ma mi pariat fintzas unu pagu tontatzas, e si dd'apo nau in italianu, e ite si dd'ia nau in sardu? Mais qu'est-ce que vous avez dit? Ite at nau custa? A mimmi m'est parsu ca at nau quasi ischifosa. Ischifosa a mimmi! Mais vous êtes vraiment drôle, E monsieur. drôle puru m'at nau, arratzu rispettu. Arrêtez-vous, E monsieur. arrêtez-vous, monsieur. ch'est cussa pipia, si no ti dd'ia fata bia zeo una màniga custu sero. Ma dda cheres finire de giurare totu s'istatzione? Un'àteru pagu e non s'ant non s'ant a leare po macos. Eh. Ah, con totu su bene de Deus chi portamos, za parimus gabuesos andende a bender patata. Tzertu ca m'ais carrigau, s'ais carrigau inoghe. Semus 'ennios càrrigos comente burricos. Eh. E mi nde 'enia a manos iscutas, comente pentzas tue. Ja dd'io fata sa figura cun s'isposa frade tuu. Tzertu ca si semus carrigados. Ah, ah, e ite nd'amus 'atiu? Tres forros de pane, duos anzones, duos procheddos cotos ca non los podiamus leare cruos, e trutzeria pois, pirichitos, guelfos, zerminos, amaretos, tròdios de Monza, s'as carrigau comente burricos. Però cando nde papais sa cosa bella ja s'agradat, no? Solu ca non cheriant fai mancu unu sacrifìtziu is atrus. Inoghe non si biet nisciunu, inoghe non si biet nisciunu a fai. At a finire chi custa cosa, ah, pagassas puru ca inoghe, chi custa custa zente si si lassat solu inoghe, si che depimus papare totu, e custu mica che ddu podimus torrare, che ddu podimus torrare a domo no, custu si depimus papare inoghe, e comente faimus? Là, ga gare de Lioni. Là, tzirculu che depet aer inoghe. Gare de Lioni. Si biet ca no che depet tenner caddos inoghe si ponent a currer sos leones. Damu unu pagu. Austì, ma Parisi in Africa est chi ponent a currer sos leones? Oi oi, cussu est su lùmene de s'istatzione de Parisi, ti dd'apu zai nau. At a esser puru comente naras tue, ma non m'as a narrer ca cuddu cartellu no est iscritu in sardu, va. Cuddu l'at iscritu Paris, tue no dd'ischis, ca non fuis mancu naschiu, ma cando eo fo sordau in sa Brigata Sassari ogni manzanu si faiat aboghinare Forza Paris! Oi oi, cussu est Parisi iscritu in frantzesu. Eh. Ma Sebastiano, Ma cuddu non ti paret Chiricu? Eja est issu! Cuddu bellu piciocu in crobata, Eja, cun sa bella picioca. Eja est issu, si ch'est fatu unu sennore. Fizu meu de su coro, ja ti ses fatu pagu bellu. Bella est sa pitzoca, no Austinu, arratze puddeca si ch'at seberau frade tuu, corp'e balla. Chiricu, Chiricu, semus inoghe! Ciao papà! Ciao papà! Sempre giovane mamma mia, eh? Borica! Borica! Bellina bella! Comente istas? Ja ses prìtzia vai! Austi, mi pares unu corazzieri, mi pares comente istas? Bene. Sei ispantau, ma inoghe barberi non che nde tenet. Ses unu pirditzone, ses. No, no, como. Ma, ma puru puru portas. State tutti bene? Eh, già stiamo bene. Eh, mica ora se vestire per salvare. No, no, Totu bene. Stamus totu bene, fizu meu, ma nami unu pagu. Custa picioca chi est cun tegus, chi est sa picioca tua? Scusae si non bos dd'apo ancora presentada, custa est sa picioca mia, Françoise, siete presentata, ma est parente. Oh, bonjour papà, je suis Françoise, ça va? Oh, bator basos inoghe! E po cussu chi custu si ch'est atacau a custa pitzoca frantzesa! Bator basos! Bonjour, Bator basos! je suis Françoise. Bonjour, Borica, je suis Françoise. Borica. Oh, maman, je suis Françoise. Fìgia mia, mamma. fìgia mia de su coro, piaghere ti connòschere. Ja ses pagu bella. Papà, mamma. Comente? Custa puru chi non comprat pane. Cuddu non comprat pane cuddesu, cudda non comprat pane cuddesu, e poi narat ca non cumprendet. Ma arribbau a custu puntu, mancu io nde cumprendo prus nudda. Nami Françoise, e babbu tuo e mamma tua, bene istant? Qu'est-ce que vous avez dit, maman? Je ne comprends pas. Apo nau, e cosa, e cosa. Eh, babbu. Si non faeddas su frantzesu inoghe, ti cumbenit a ti callare. Mancu nau cheret chi Sebistianu Frau no arrennessit a faeddare cun sa nura. Namu unu pagu, Françoisa, e sa fai? Eo puru isto bene gràtzias a Deus. Austì, custu est pro ti dda fai a cumprèndere ca babbu tuu nd'ischit duas rigas prus de te. Duas però. Duas, si. Tocai ca baida ca est ora 'e prandu, ajò, agganzamus sos bagàglios ca si ch'andamus puru, ajò, dai. Ah. Ah.